فما حاجة زاده importante لازم نحكيو عليها، هما les cas particuliers donc de couples اللي هما ما يعيشوش le confinement كيما les couples الاخرين. اول couple باش نحكيو عليه هما les couples fusionnels، اللي هما les seuls pratiquement اللي ما عندهم حتى مشكلة في ال confinement هذايا، وال confinement هذا ما ياثرش عليهم بالكل، بالعكس باش يخليهم dans un état de bien-être absolu. Mais pour les couples fusionnels, c'est après le confinement qu'on va s'inquiéter، على خاطر بعد ال confinement وبعد الوقت هذاك الكل يعديوه مع بعضهم، باش يرجعوا للحياة العاديه، وكل واحد فيهم باش يمشي يخدم et ils vont passer moins de temps ensemble، وقتها هذاك ينجم يقلقهم. فما les couples nouvellement mariés، اللي هما مازالوا ما استانسوش ببعضهم، مازالوا ما شافوش بعضهم في les situations الكل، واللي يلقاو رواحهم directement H24 مع بعضهم، ينجموا يلقاو difficulté في التأقلم مع ال situation هذيا. فما les couples à distance، اللي هما ils sont obligés de vivre à distance، واللي au-delà de اللي حكينا فيه الكل، c'est surtout de l'anxiété. كل واحد il va s'inquiéter pour l'autre ويبدا متقلق، وينجم هذاك زاده يعمل des tensions au sein du couple. وفما les couples en crise، اللي هما يا اما c'est un couple اللي عنده مشاكل يعمل في thérapie de couple، والا un couple en instance de divorce، اللي هما le confinement c'est une véritable épreuve، على خاطر عايشين مع بعضهم dans un espace réduit alors que هما ما عندهم حتى volonté باش يعيشوا مع بعضهم، ما عندهم حتى volonté d'arranger les choses، والا باش يكونوا dans une cohabitation pacifiste, on va dire. وفما مع هذوما الكل une petite pensée pour les couples اللي فيهم des femmes battues، واللي ce contexte de violence مع ال tension مع l'anxiété اللي هي تابعه ال confinement وتابعه الكورونا فيروس وكل، le mari devient plus violent، يولي على اعصابه اكثر et يمارس اكثر عنف على المراة. Donc هذوما النساء نخمو فيهم ونعطيهم une petite pensée. وفما le numéro vert de la cellule psychologique اللي ينجموا يطلبوه باش pour demander de l'aide.